zaśmiał. Mój panie hrabio, wcale po kupiecku zbliżyłeś się pan pod towar. Gdzie łokieć? I gdzie są szalki? Szlacheckiemu dziecku Bóg dał. Patrz! Hrabio! Nawet ten paznokieć u palca, jako rubin. Gdzieś obmyty krwią przodków, a gdzieś wzięty na wezyrze. Ma łzy. Patrz! Są jak perły amfitryty. Bom obrażona we łzach. Znajdziesz niby mętne łzami rodowych myśli zdrojowisko. Wszystko, co mogło w spadku dziecko smętne wziąć po umarłych. Całe serc ognisko z szlachetnościami wszystkimi i całą myśl ich piękność. Ja mam po nich w spadku. A ten mój posag ich? To moje ciało. Gdybym więc kładła na ostatku duszę i o niej nie mówiła wcale, traktując z tobą o siebie na funty, to jeszcze by mi ust jasne korale, to jeszcze oczy te, co straszne bunty podnoszą ogniem i łzami ciskając, kazały dumną być w targu i trudną. Jak to? Więc chciałeś, hrabio, nie klękając, jak przed Madonną na stepie odludną Rafaelową, zrumienić jej lice i grubijaństwem cud otrzymać święty? Że się łzami jej napełnią źrenice lub spód natryśnie krew? Więc żeś ty wzięty, żeś w okolicy sławny, że się ludzka miłość za tobą goni, żeś pomięty, jak dziwna, jaka perła kałakucka, tym droższa, że ma kształt nieodgadnięty i do perły nie jest podobna wcale, ale jest jako monstrum, dziwne, drogie. To już myślałeś, że ja się zapalę do tego dziwu? Jak dziecko ubogie? Pierwszy raz brylant słoneczny widzące na twej koszuli? Bo wyznasz mi, hrabio, że endymiona, mirki, miesiące niepotrzebne ci były tu, gdzie grabią siano tak podłych jak ja pełne kwiatków. Dobrze więc, oto odpowiem ci szczerze. Tym szczerzej, że tu jesteśmy bez świadków. Ojciec mój daje mnie tobie, a bierze twoje pieniądze. Przebacz, że wyraźnie mówię. Mój ojciec ma ojcowskie długi, a sam jest winien 500 000 w kazmie, a jutro wszystkim chłopom biorą pługi i w każdej chacie stawiają żołnierza. Więc jeśli chaty te jutro posłyszę, że krzyczą Boże, a Bóg nie uderza piorunem, jeśli duch, co we mnie dysze modlitwą, tej wioski nie obroni, jeśli mnie chłopki okrążą i padną do nóg, jak gdybym z gwiazdami na skroni stała w niebiosach, a ja męką żadną nie będę mogła wyratować ludu, to się do zamęścia z panem przychylę.